নমস্কাৰ আমাৰ চেনেল কম্পিটিটিভ গিক্সলৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ। যোৱা 21 ফেব্ৰুৱাৰী 2021 তাৰিখে অনুষ্ঠিত হৈ যোৱা আসাম ছেক্ৰেটাৰিয়েটৰ জুনিয়ৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ এছিষ্টেণ্ট ৰিটেন এক্সামিনেশ্যনৰ ইতিমধ্যে আমি আপোনালোকৰ বাবে 4টা ছেকশ্যনৰ এনচাৰ কিজ বা ছল্ভ কুৱেশ্যনছ আগবঢ়াইছোঁ। সেই 4টা ছেকশ্যন হ'ল মেথমেটিক্স, ইংলিছ, জেনেৰেল ষ্টাডিজ আৰু কম্পিউটাৰ। আচলতে আমি অপশ্যনেল ছাবজেক্ট যিকেইটা আছিল অল্টাৰনেটিভ ইংলিছ, এছামিজ এটচেট্ৰা এইবোৰৰ আনচাৰ কি প্ৰস্তুত কৰা কথা নাছিলে, কিন্তু যেহেতু এক্সপিৰিয়েঞ্চসকলে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে কমেণ্ট ছেকশ্যনত, বহুখিনি ৰিকুৱেষ্ট পাই আছোঁ আমি ইতিমধ্যে যে অল্টাৰনেটিভ ইংলিছৰ বনাব লাগে। সেইবাবে আমি এইটো ছেকশ্যনৰ পলমকৈ হ'লেও লৈ আহিলোঁ আনচাৰ কিজ। গতিকে আশা কৰিছোঁ সকলোৱে সহযোগ কৰিব। পলম নকৰোঁ, লেটছ গেট ষ্টাৰ্টেড। প্ৰথমতে আমি যি পেছেজ আছিলে, এটা যথেষ্ট দীঘল পেছেজ, তাৰ কুৱেশ্যনছবোৰ লৈ আহিছোঁ। 201ৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ব, 50টা কুৱেশ্যনছ। ফাৰ্ষ্ট আছে, হোৱাট ৱাজ দ্য জেনেৰেল অপিনিয়ন ৰিগাৰ্ডিং আৰ্ট? ইয়াত আনচাৰ হ'ব ডি, অল অফ দ্য এবাভ। ইট ৱাজ দ্য চেণ্টাৰ অফ দ্য ইউনিভাৰ্ছ, ইট ৱাজ এ চৰ্ট অফ এ ফ্লেট বৰ্ড, ইট ৱাজ এ ভাষ্ট ইমুভেবল মাছ। এই তিনিওটা শুদ্ধ হ'ব, গতিকে আনচাৰ হ'ব ডি। নেক্সট, বোথ পাইথাগোৰাছ এণ্ড এৰিষ্টাৰ্চাছ মেইনটেইন ডেট। ইয়াৰ আনচাৰ হ'ব বি, দ্য আৰ্থ ইজ গ্লবিউলাৰ ইন শ্বেপ। এৰিষ্টাৰ্চাছে দ্য আৰ্থ ৰিভলভছ এৰাউণ্ড দ্য ছান এইটোও বিশ্বাস কৰিছিলে, কিন্তু পাইথাগোৰাছে যিহেতু অকল আৰ্থ ইজ গ্লবিউলাৰ ইন শ্বেপটোৱে বিশ্বাস কৰিছিলে, গতিকে আনচাৰ হ'ব বি। নেক্সট, why did Pythagoras maintain that the earth was of a globular shape? ইয়াত হ'ব আনচাৰ ডি, the passage offers no answer. ইয়াৰ আনচাৰ পেছেজটোত পোৱা নাযায়। আমি নেক্সট কুৱেশ্যনলৈ আহিছোঁ। According to the author, who was the first to maintain that the earth revolves around the sun? প্ৰথম কোন আছিলে? ইয়াৰ আনচাৰ হ'ব এৰিষ্টাৰ্চাছ, বি। Which of the following describes the Milky Way? It is a faint pearly ribbon, it is a group of suns, it is a congregation of stars. ইয়াৰ আনচাৰ হ'ব ডি, অল অফ দ্য থ্ৰী। গোটেই তিনিটা শুদ্ধ। 206. What does the author refer to by truth at the end of the first paragraph? এইটোৰ আনচাৰ হ'ব the earth revolves around the sun. এইটোৱে truth বুলি কৈছে অথৰে। Next, which of the following was proved to be false by Galileo? ইয়াৰ আনচাৰ হ'ব C, both 1 and 3. The earth is the center of the universe আৰু the sun revolves around the earth, এই দুইটা অশুদ্ধ প্ৰমাণিত কৰিছিলে গেলিলিঅ'ই। 208. In the context of the passage, what could be the time difference between Pythagoras and Copernicus? ইয়াৰ আনচাৰ হ'ব A, approximately 5 centuries, 500 বছৰ। In the context of the passage, which of the following words or phrases is nearest in meaning to the word abandon? Answer হ'ব B, give up. Give the synonym of the word complicated used in the passage. Your answer হ'ব D, complex. Next, 211. Each sentence in the question below is followed by a choice of 4 prepositions. A preposition to correct preposition choose কৰিব দিছে। 211. A politician should be true dash his words. Your answer হ'ব C, true to his words. Next, the artist had a keen eye dash details. Your answer হ'ব A, keen eye for details. 213. The government has banned actions subversive dash peace and order. Your answer হ'ব B, of, subversive of peace and order. As it was raining, they took shelter dash the shade of the tree. Your হ'ব in the shade of the tree. The principal was vexed dash the conduct of the students. Your answer হ'ব D, vexed at the conduct of the students. Next it says choose the one that best expresses the meaning of the underlined idioms or phrases in the sentences. 216. The Supreme Court has declared the recent act passed by Parliament null and void. Null and void or meaning hodise, gotike etu hobo C, invalid. 216 to ako ebar ahi goise, 216 or C hobo invalid. 217. The visiting team tried to win the match by hook or by crook. By hook or by crook or meaning hobo by any means, fair or foul. Next, the news of the sudden demise of her father was a bolt from the blue. Bolt from the blue, your meaning hobo an unexpected shock. Answer A. 219. The belief in democratic principles is losing ground. Losing ground or meaning D, becoming less acceptable. 220. Political leaders need to possess the gift of the gab.
Gift of the Gabor meaning answer hobo B, a talent for speaking. Next part lo aisu. Substitute the following phrases or clauses with a single word. Liable to be easily broken. ইয়াত এটা কথা আছে, liable to be easily broken, that which can be broken হলে হ'ব brittle, যি বস্তু ভাঙিব পাৰি। liable to be easily broken যেহেতু দিছে, easily শব্দটো দিছে, গতিকে ইয়াৰ আনসাৰ হ'ব লাগে fragile। এইটো আমি আনসাৰ কি লৈ অপেক্ষা কৰিব লাগিব। আমাৰ মতে এইটো এ হ'ব লাগে fragile। 222 one leaving her or his country to settle in another, এইটো আনসাৰ হ'ব C, immigrant। one who can speak many languages, এইটো যোৱাবাৰো আহিছিলে, আগৰ 2018 চনতো আহিছিলে, এইটো আনসাৰ হ'ব A, polyglot। living in both land and water, এইটো সকলোৱে নিশ্চয় জানে, D, amphibian। that which is no longer in use, answer হ'ব C, obsolete। এইটো এটা প্যাৰাগ্ৰাফ দিয়া আছিল, in the following paragraph in some of the sentences there are numbered blanks, blank আছিলে, blank বোৰ fill up কৰিব লাগে correct choice ৰ সহায়ত। and then Gandhi came, he was like a powerful dash of fresh air, ইয়াৰ হ'ব answer হ'ব powerful current of fresh air, answer A, powerful current of fresh air। তাৰপিছত আছে that made us stretch ourselves and take dash breaths, take dash breaths, এইটো হ'ব take deep breaths, answer হ'ব D, deep breaths। like a beam of light that pierces the darkness and remove the dash from our eyes, এইটো answer হ'ব remove the scales from our eyes, answer C, scales। like a wild wind that upset many things but most of all the working of people's dash, the working of people's minds, answer আকৌ এবাৰ C হ'ব। he did not dash from the top, he did not descend from the top, এইটো হ'ব answer B। speaking their language and incessantly drawing attention to them and their dash condition, এইটো হ'ব appalling condition, answer D, appalling। next 232 hobo get dash the back of these peasants and workers, get dash get off hobo get off the, answer A, option A hobo। political freedom took new shape and then dash a new content, 233 to dash a new content, এইটোত hobo acquired a new content। much that he said we only, 234 accepted sometimes, dash accepted sometimes, or sometimes did not accept at all, এইটো হ'ব partially accepted or sometimes did not accept at all, 234 হ'ব partially accepted, partially। আৰু শেষৰটো হ'ব the dash of his teaching was fearlessness and truth and action allied to these, ইয়াৰ answer হ'ব B, essence, the essence of his teaching, answer হ'ব option B। so পেছেজটো এইখিনি আছিলে। let's move to the next part। এইবাৰ আছে choose the option with the correct spelling to be put in the respective blank space, correct spelling বিলাক বাছি উলিয়াব লাগে। 236 India has a powerful bureaucracy, bureaucracyৰ শুদ্ধ স্পেলিংটো হ'ব C। 237 the man has been suffering from pneumonia, এইটো answer হ'ব A। 4 security personnel died in the accident, personnel SONNEL, এইটো হ'ব D। she works as the desk officer between the two companies, to liaison, option C। the students of the school are very mischievous, mischievous hobo B, correct spelling। choose the correct sentence, চাৰিটা অপশন দিয়া আছে, তাৰ ভিতৰত correct sentence টো বাছি উলিয়াব লাগে। 241 ত হ'ব the board has agreed to grant a bonus to their employees, answer হ'ব C। next neither the teacher nor the students are attending the session, answer এইটো তো C হ'ব। যদি থাকিলে neither the teacher neither the students nor the teacher, তেতিয়া ইজ হলৈ, যেহেতু টিচাৰ আগত আছে students পিছত আছে, গতিকে are attending the session হ'ব। the patient is suffering from cholera নহ'ব, the patient has been suffering from cholera, এইটো present perfect continuous tense ত গুচি যাব, the patient has been suffering from cholera since March, answer হ'ব D। the award will be presented to you, my brother and I by the government, ইয়াৰ answer হ'ব C। no sooner did they reach the station than the train left, ইয়াৰ আকৌ answer হ'ব D। no sooner did they reach the station than the train had left। আমি শেষৰ পাৰ্টলৈ আহিছো।
ইয়াত দিয়া আছে one of the pairs is wrong. So 4 pairs of synonyms are given. One of the pairs is wrong. Select the wrong pair. কোনকেইটা synonym নহয় বাছি উলিয়াব দিছে 246 ত হ'ব C timid আৰু tense এইটো synonym নহব 247 injure আৰু damage 248 ত paucity আৰু plenty এইটো antonym হৈ যাব 249 ত হ'ব wonder আৰু settle এইটো antonym হ'ব আৰু শেষত 250 এইটো হ'ব ordinary আৰু rare গতিকে আমাৰ অল্টাৰনেটিভ ইংলিছ সেকশনত ইমানখিনিয়ে আছিলে আমি গোটেই 50টা কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ আপোনালোকৰ বাবে আগবঢ়ালো ভিডিঅ'টো চাই যদি ভাল পালে লাইক কৰিব আৰু আপোনালোকৰ বন্ধুসকলৰ সৈতে শ্বেয়াৰ কৰিব যেহেতু অল্টাৰনেটিভ ইংলিছৰ আনসাৰ কি বহুত এক্সপেৰিয়েন্সে বিচাৰি আছিলে গতিকে ভিডিঅ'টো শ্বেয়াৰ কৰি দিব আৰু চেনেলটো যদি এতিয়াও সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই সাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব ধন্যবাদ